Rede Feto Timor-Leste hamutuk ho Sekretáriu Estadu Igualdade realiza workshop validasaun rezultadu peskiza Heroína ho impaktu média sosiál ne'ebé durante ne'e hala'o ona iha munisípiu haat. Workshop ne'e rasik hala'o iha salaun Rede Feto Timor-Leste, Caicoli, Dili, sesta-feira, loron 9 fulan Fevereiru tinan 2024. Diretora Ezekutiva Rede Feto, Zélia Fernandes, hateten, durante ne'e Rede Feto halo peskiza kona-ba peskiza Heroína, no peskiza ba impaktu média sosiál ba sosiedade, no peskiza ne'e hala'o iha tinan 2023. Peskiza Heroína nu'udar peskiza kontinuasaun ba obra ou livru ne'ebé uluk membru Rede Feto no OPMT inisia, no hetan apoiu husi líder nasionál sira, no ikus mai sira halo peskiza ba inan-feton sira hotu iha territóriu Timor laran tomak, kona-ba sira-nia partisipasaun iha luta libertasaun nasionál. Hateten katak peskiza rua ne'ebé mak Rede Feto halo, peskiza Heroína, no mós peskiza ba impaktu média sosiál ba sosiedade. Ita halo ona iha tinan 2023. Ba peskiza Heroína, peskiza ida-ne'e nu'udar kontinuasaun ba obra ka livru ne'ebé maka uluk membru Rede Feto ida, OPMT, mak inisia no hetan apoiu husi líder nasionál sira, hanesan atuál Primeiru-Ministru, atuál Prezidente da Repúblika, señór doutór Mari Alkatiri, señór doutór Lú-Olo, doutór Lere, no mós Jenerál Taur Matan Ruak. Sira-ne'e hotu fó apoiu liuhusi angariasaun ida, i ikus mai bele halo peskiza ne'e ba inan-feton sira hotu iha territóriu tomak, kona-ba sira-nia partisipasaun iha luta libertasaun nasionál. Entaun, livru ida-ne'e mak hanaran Buibere Hamriik Ukun Rasik An. I ho tempu ne'ebé badak tebes, kuaze fulan haat de'it, halo peskiza Heroína, maibé komu modelu peskiza ida-ne'e ba la'ós hakerek profile pesoál de'it, maibé profile heroína ho koletividade. Entaun, agora daudaun prosesu ne'e la'o hela i besik atu finaliza ona. Ba peskiza ida seluk, tanba ne'e mak ohin mós sei lori hotu mai iha ne'e, sei halo aprezentasaun mós iha workshop validasaun ida-ne'e. Iha peskiza ida seluk, maka hanesan peskiza impaktu média sosiál ba iha sosiedade. Iha tinan kotuk 2023, hetan mós fundus husi sosiedade sivíl ba iha peskiza ida-ne'e, ne'ebé ita propoin halo iha munisípiu haat. Munisípiu Dili, Baucau, Manufahi no Ermera. Tanba sá mak iha munisípiu sira-ne'e, tanba ita-nia alvu ne'e ba iha estudante ensinu báziku terseiru siklu, no mós ensinu sekundáriu no universitáriu. No peskiza impaktu média sosiál ba sosiedade tinan kotuk, nia hetan fundu husi sosiedade sivíl, hodi halo peskiza kona-ba impaktu média sosiál ba sosiedade, no peskiza ne'e sira hala'o uluk iha munisípiu haat, hanesan munisípiu Dili, Baucau, Manufahi, inklui Ermera. Entretantu, Sekretária Estadu Igualdade, Elvina Souza Carvalho hateten, liuhusi peskiza ne'e, bele hatene loloos sá impaktu mak sosiedade sira hetan, bainhira asesu ba média sosiál. Ne'ebé mak hanesan papél importante tebes, i tanba sira-nia papél importante ne'e mak ohin ita hamutuk iha ne'e, tanba ho papél importante ne'e mós dudu sira, motiva sira bele halo peskiza, bele organiza peskiza ida ne'ebé mak haree ba iha impaktu social media, ne'ebé mak ita haree katak, sin, durante ne'e mak dun dehan social media maka média sosiál, impaktu social media ne'ebé maka la di'ak, barak liu maka dudu joven sira hodi bele halo atividade ne'ebé maka la produtivu barak, no mós atividade barak ne'ebé maka la di'ak. Até to'o ba ko'alia asuntu sira seluk ne'ebé maka negativu, nia impaktu negativu loos. Tanba ne'e maka prezensa husi peskiza ne'e para hodi hatene loloos. Será que hipóteze sira ne'ebé maka la'o ne'e loos ka lae, ne'ebé orsida ita-boot sira sei halo aprezentasaun, mas atu hatete de'it, wainhira ita ko'alia kona-ba social media, nia impaktu boot, impaktu iha rua, impaktu pozitivu, impaktu negativu. Governante ne'e mós husu atu rezultadu peskiza ne'e labele sai de'it hanesan dokumentu ida, maibé tenke partilla ba membru governu, liuliu ministériu relevantes, sai hanesan referénsia ida, hodi halo mudansa ruma liuhusi lejizlasaun no polítika ne'ebé presiza halo. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.